Ynne ka sngi ka Seiñraij Muthlong da pyndep ko ya ka lehniam chaad beh deiñkhlam wa chisien chisnem yong ka ha Biar Nohrong Thad Muthlong, West Jaiñtia Hills District, deiwa wan chimbynta chongchit lang ki khon ka Niamtre na ki raij waphær waphær. Kani ka chaad niam beh deiñkhlam toh kawa da juh pynjuh wei pyndep khlieh u snem da ki bru Pnar kiwa dang man Niamtre. Wei ka yurim yong ka hi toh u beh ya ka khlam ka dait, i kjut i chitom wa i sih wa boon jait ha ka imlang sahlang. Ha kani ka beh deiñkhlam na jrong kiwa yakhmat niam na ki raij ki ilaka waphær, da wan sakhi leh da u Comingone Ymbon, Montri Sorkar kam u kongsan, katwa u BDO Laskeiñ C&RD Block u B Niang da man u kam u symbud kongsan. Deilang ki rot ki rong wa da pynpoi hapoh Biar Nohrong Thad Muthlong, ki khon ka raij da wanrah haroh ki ka khubor cha u paidbah hajrong i chah kdoh mro ki bru ha ki mobile phone wa kiwi de ki khubor wa emkam. U kongsan hawa e yei klam da e khublei beh deiñkhlam u ya ki khon ka raij Muthlong kamjooh ya waroh kiwa wan sakhi wan chimbynta. Wei hawa kharuiñ wan u cha ka ramaw kyntu u ya ki khon ka raij Muthlong wow thung ya ki deiñ ki siej ha sawdong ka Biar Nohrong. Neibhah deiwa em ki deiñ yarap ko chiboon ya ka ramaw ha ki rukom waphær waphær. Ong haroh u wym em da kawi won ka lad u pynneh pynsah ya ka ramaw lait na ki deiñ ki siej. Wei e nongmuna haroh u ya ki um ki wah kiwa da nang khian nang wiar nei por chei por, wei i daw toh wa da duna ki deiñ. Wa da poi ki ya ka rot cha kani ka phaikar yong i. chitom. Khublei chiboon ki ya phi.